wng tongmani 12 bosor wngkha ang khichari songmani. Hwnkhe tabuk chini ayoni in charge Anindita Debbarma bo ang bai tong hamya tongna yogi sanwi ang bini kok khwnayangwi bo ano school ni sokogwi hoka hwnkha hwnkhe tei masa bwrwino bini samote khai songwi tonikha, aboni bagwino ang tini media o ma nukjago. চুল পাকলেও মন পাকলো না in-charge Olendra Debbarmani. TTAADC bai naikoljak Tulasikor Munda Bosti Primary English Medium rwngnokni in-charge KBT master Olendra Debbarma o rwngnogo mid day meal ni mamwi songnai Kosmi Debbarmano sak motok tongnani bagwi somanino jalok tongmani khobor. Phiyaba Kosmi Debbarma bo bai sak motok tongnani gosiliya wngya khe ba raji wngliya. Amoni bagwi KBT master Olendra Debbarma paithago mid day meal mamwi songnai Kosmi Debbarmano mamwi songmani hoite bad riwi rihorkha. Sudu amo bai simi tongliya. Phoning bai bo, wngya khe ba phone call bai bo Kosmi Debbarmano sak motok tongnani logi sanwi bo kokdumni bisingtwi bo kwrwngkha. Bini dol, wngya khe ba bini bondhu rokni nok bara Khowai-o twlangwi aro o bo bai sak motok tongnani bagwi gosidi hinwi bo kokdumni bisingtwi bo kwrwng horkha. Hwnkhe phaidi khe bayapsong khwnai naileno KBT master Olendra Debbarmani Raslilani je phoning kothoma. Khaya ko. Ta khai tongsa? Phone khaya koi chai tongo. Thaisung da? Sab tongsa? Sab tongnai chaya rok thwnglai tong ta hino. Oh. Hwnkhe bo gosiya hwnkhe nwng bai. Non magana khani ang bo onek kisu facility ribana. To bo gosiya khai. Wansuk nai di ta. Wansugwi to, ang to wansugwi no sao. Kisa wansugwi. Abo norok bai chwng, norok pha chini bupha bai baksa si. Hwnkhe chwng khe bahai khe wngjakna bo chini bupha ni soman. Tam tongsa abo nwng boi khe o Nityoranjan chairman song khe nukha bwrwi. Bwsa masa buma rok kaijak tuo tei 85 bosor bura rok se. Ani ba 55 bosor siko. Boi o dabra kwchak utom ni bupha song nukha. 70 65 bosor se kaijak tubaiya. Abo kintu khna de. Oi, abo to boi wng hwnwi ba, boi giyan kwrwi wng hwnba bahai khe niji. Khna de. Tei wng wngna bo. Boi bo wai tai se tonglai tongo baksa. Nukmani ya tei tam tong. Nijeni kono mama o buya. Abo sijaya jat khe phiya. Mama ogya phano ta. Nono ongkorok kaham, manwi rok kaham kaham pai rwano. Abo bono khe ang bo bisi hamjak thaya ta. Nwng wansuk nai di de kisa nahala Khowai rogo chwng chebri rogo thana hinwi phano. Chatsa Khowai khe tongo tei jaga tong ta. Malik sara basa tongnai rok tong ta tei ani bondhu rok. Nok malik sara nok, malik sara nok, wngkha basa tongnai rok tong ta boundary wall rijak rok. Borok no kisa ma wngkha ta. Borok no bara ma ri ta. 500 ma rio borok no. Atike pa ma thanai ta waisa uisu. Kagoj rok khainani, mwtwi khaina rok hinphano buddhi khlaiwi. Ang bo nini bagwi wansuknai ta bujikha da. Nini bagwi ang upokar no khai rwano, nono jekunu samung. Jekunu samung. Bongni kagoj rok ang jotono khai pai baikha, ui, sebe phato khai baikha. Rang puisa rok. Thangwi. Nwng rang puisa rok bo nono riwano, aswk obab khe toniya. Thangwi. Rang puisa rok riwano. Khub sijiya jat khe phiya abo kisa pha romya jat. Abo buyo, ang bwsajwk nang manwi tongo. Ekdom kisa pha sijiya jat. Abo buddhi khailai anta. Buini bwskang mwswng kok sa salainiya. Phone bai mangse. Phone bai mang kok salai ta. Ta uansuk naidi ta. Ang bono khe bisi chajak wng tong tei. Kisa chajak wng khe. Do, mama. Abo khai. Nwng kisa uansuk naidi ta akon. O pijak ya nongjak tong ti ang khe. Akon kisa uansuk naina ba nwng. Bono khe bisi chajak wng tongo ang. Kasari buino khub mo secret kok, kok bujilai nok kaisa hai hinwi se nono ang sana himang himang sarakya. Tini khe to saisika. Nini bagwi ang bo tongo. O school ni bepar hoite jotono ang katiri, jotono thik khe mojbut khe kwlangbainai kagoj khaiwi. Bo khai ang bo SHG committee o phudi kaham bo twi pakogwi sengkhe nang ayeso bo thanai chini dolo bo swngnai. Ani bagwi thok ang chaji tonigo somoi mote. Ani time to time ang thang tongo, ani kam khai tongo ang. Ano SMC committee tei guardian rokno khwnadi. Ang meeting khai phano abo ang uthapan rok bisi khas khaiya. Abo. Ani ichha se bole. Bo joto sini tongo. Ang saiman tongo, bo ba ano nuk tongo, ang koita o school thangwi koita o aswk tongo. Ani chaya tongo. Bo hwnkhe ang somoyo waisa wuisu dui tin din thumbui phung chayo. Abono boi to saimaya bole. Satro kom khe songya rok, hwnkhe bol kwrwi phuru songya rok. Boi joto saimaya bole. Abo ani dos ya, ang IAS office no bo thungnani bol ang abo abo ani dos ya bai je. Ang ani time to time thangwi phainai. No IAS office goti o aswk tongo, ang tam khai tong, ang thangya tong khalai tong, nwng no nukgo. Ekdom mo nirob khai tongdi, kemno ta sari phiya. Aswk no kok. Abo tei bono ta sasidi. Nwng bai choli sinai. Do. Aka ang tuku gana ton gai mama. Au.